Bonsoir, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Je suis venu juste pour un communiqué et, si possible, un petit peu d'actualité. Donc, si possible, bon, voilà, nous allons passer directement au communiqué. Je vous salue tous. Aujourd'hui, c'est le mercredi 14 mai 2025. Voilà, haray on fof moɗon, mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Haray ko yo communiqué addi mi ɗo hannde, Fédération UFDG Sénégal. Haray non, mi alaa e neeɓude ɗo, donc mi janngana en heña communiqué on. Fédération UFDG Sénégal no invité. La Fédération sénégalaise, la Fédération UFDG Sénégal, voilà, invite. Voici l'objet. Invite à la finale de football. Donc, la Fédération de l'UFDG Sénégal invite à la finale de football à l'honneur de... Donc, voilà, la fédération a l'honneur de vous inviter à la finale du tournoi de football de l'amitié et de la solidarité guinéenne qui se tiendra dimanche 18 mai 2025 au stade de Guédiawaye. Le tournoi, la finale se tiendra au stade de Guédiawaye. Voilà. Voilà. Placé sous le haut patronage, sous le haut marrainage de notre maman nationale, Hadja Halimatou Dalein. Voilà. Donc, mes chers compatriotes, tout le monde est convié à y aller. Haray ko teddungal jamaa on fow, UFDG Sénégal no invité jamaa on fow fii o tournoi, o final, hein, o final waɗoowo dimanche 18 mai 2025, dimanche aroowo ɗo. Haray non, ko woni marraine non e o final ɗo ko la maman nationale, Hadja Halimatou Dalein Diallo. Donc haray ko teddungal jamaa on fow. Voilà, haray wata gooto leetu sakko tulta. Voilà. Haray jamaa on fow nani, voilà, dimanche à Guédiawaye, haray ko final. Haray yo jamaa on fow, jamaa on fow no noddita. Hiɗon andi ko fii tournoi de ɗuma, d'amitié, de solidarité guinéenne. Voilà. Haray ko fii ɗum ɗon. Donc, si iwi ɗon, nous allons parler un peu d'actualité. Vous savez, notre cher pays a besoin de nous. Notre cher pays a besoin de patriotes. C'est pour cela, nous devons tous nous donner la main. Nous ne devons pas accepter ce qu'aujourd'hui beaucoup acceptent. C'est-à-dire, quand j'écoute, par exemple, quand j'écoute les artistes guinéens aujourd'hui, tels que Pathé Moloko, qui a dit sur l'émission de Kambel, Pathé Moloko a dit que lui, il aime Doumbouya plus que sa maman. C'est incroyable, mes chers compatriotes. C'est incroyable. Je ne sais pas si je vais revoir la vidéo ici, mais Pathé Moloko a dit qu'il aime Doumbouya plus que sa maman. Je pense que je ne l'ai pas ici. Mais c'est hallucinant, c'est hallucinant. Voilà. Donc, voilà, j'ai pas l'occasion de vous la montrer, mais je sais que vous l'avez vu. Pathé Moloko qui dit que il aime Doumbouya plus que sa maman. Donc tout ça, nous savons que c'est parce que la vérité triomphera en Guinée. C'est pour cela qu'il faut que tous les malhonnêtes, tous les traîtres sortent pour qu'on les découvre. C'est pour cela que je dis que cette fois-ci, la Guinée, nous allons récupérer la nation. Parce que tous ceux qui ont formé ces mouvements de soutien, ils étaient hier avec le professeur Alpha Condé, l'ex-président. Ils étaient avec Dadis Camara. Aujourd'hui, même ceux qui étaient à l'opposition contre Alpha Condé, aujourd'hui, ils sont avec Doumbouya. Donc, ça veut dire quoi ? Ils ont tous trahi. Ils ont tous trahi. Donc, nous n'allons pas nous baisser les bras. Parce que notre combat, c'est pour le bien-être de la Guinée. C'est pour un Guinée émergent. C'est pour l'instauration de la démocratie. C'est pour une justice stable, non instrumentalisée. C'est pour que tout Guinéen ait le courage et le devoir de revenir chez lui en Guinée et travailler tranquillement sans avoir peur ni pour sa sécurité, ni pour la justice. Aujourd'hui, si vous êtes contre Mamadi Doumbouya, vous n'avez pas de justice pour vous. La preuve, Aliou Ba, il est en prison. La preuve, Aliou Ba, il est en prison. La preuve, personne ne sait où se trouve Billo Ba, personne ne sait où se trouve Foniké Mengué. La preuve, où est Habib Marwan ? Donc c'est parce que tout simplement, ils ne sont pas avec le CNRD. Nous ne voulons pas un pays pareil. Nous ne voulons pas ça. C'est pour cela que nous devons nous donner la main. Nous devons continuer ce combat. Nous devons continuer ce combat jusqu'à la victoire finale. Et nous allons gagner, mes chers compatriotes. Nous allons gagner ce combat. Nous allons gagner ce combat. Vous allez voir comment les choses vont se renverser. Et vous allez voir le retour de Cellou Dalein Diallo en Guinée-Conakry. Vous allez voir comment la vérité va triompher en Guinée-Conakry. C'est pour cela, quand je vois des gens comme Pathé Moloko, ce qu'il vient de dire, tout ça, c'est bon pour nous. Ils n'ont qu'à tous se dévoiler la masque. Ils n'ont qu'à tous se dévoiler la face. On va tous les voir. Haray musiɓɓe an, hinaa neeɓugol ɗoo. Haray hannde ko addi lan ɗoo tun ko informugol on fii finale de football waɗoowo Guédiawaye dimanche. Sous la haute marrainage de Adja Halimatou Dalein Diallo, la maman nationale. Haray wata gooto leetu sakko tulta dimanche à Guédiawaye. Donc, haray non, si iwii ɗon, mi inna wondema ko en ɓurtu jogondirgol. Annden wondema ɓee yimɓe fop yewɓe tawti Mamadi Doumbouya, ɓee waɗɓe mouvement de soutien ji fow, haray ɓee ɗoo ɗen fop, ko honɗum waɗi? Ko parce que ko sadakaaji e duwaaji ɗi woni e jaabaade. Yo ɓe fow ɓe yaw. Mi nanii Pathé Moloko no wi'i, wo Mamadi Doumbouya no ɓurani mo e neene makko e baay makko. On anndi ko haa ɗon, si duwaa jaabike ko nii wa'ata. Si toraaje Alla ɗen jaabike tigi ko nii wa'ata. Yo Mokoba jooɗo yeeso média, inna ƴettuɗo pinka wari yimɓe, on laamii lunndii sariyaaji leydi ndin fow, on no ɓurani mo neene makko e baay makko. Fii honɗum? Parce que on woo no jonna mo mbuuɗi fii ko o waɗirana neene makko e baay makko sadaka. Ko on jonnata mo mbuuɗi nanndi fii no wuurira. C'est-à-dire enen en ɗaɓɓaa lanɗo jonnoowo en mbuuɗi fii ko wuuriren. En seeɗaaɓe. Enen naa ɗum faalaɗen. Enen ko lanɗo protégoowo territoire national. Lanɗo darantooɗo fii yo sécurité woodu Lagine. Lanɗo darotooɗo fii yo justice on teddine, sariyaaji ɗin teddine. Hara naa lunndagol sariyaaji ɗin. Enen ko sifa ɗum faalaɗen. Ko ɗum waɗi kanko Pathé Moloko e sifa makko fow, en weltanike ɓe. Parce que vidéoji ɗin fof ɗi téléchargeama, ɗi maraama. Ɓee waɗuɓe mouvement de soutien fof, fof no mara. C'est très important. Parce que Lagine hettay goonga. Goonga on aray waylita o démagogie ɗo, nde fenaande ɗo, haa on fof ŋalɗon. Jamaa sikkuɓe wondema Cellou Dalein artata Lagine ɓen, ɓe yi'ay Cellou Dalein no arti Lagine. Ɗum ko min yeeti on ɗum, et puis mi hersoyta on kadi. Onon wiyaaɓe wondema Cellou Dalein Diallo, ɓay hay o ɗumannaaki, honno wiyanta lan ni, ɓay kanko on o yalti hannde kadi o artata. Min mi ŋalɗi, min mi ŋalɗi. Hooliiɗo wondema Mamadi Doumbouya e o équipe makko ɗo, ɓee ɗo no waawi yaltinoyde. Hooliiɗo ɗum ɗo o, on ɗon on déjà kanko o yejjiti wondema hay Alla no woodi. Sifa nde fenaande ɗo, o démagogie ɗo. Hay nokku on alaa e marsinde, ko mbuuɗi wonɗon ƴettude, mbuuɗi hawtaaɗi wonɗon ƴettude, et puis koko sokata on. Mbuuɗi ɗin, kon ko wonɗon ƴettude waɗa on, jonnon yimɓe, ɗum koko sokata on. Onon ko ɗum wonɗon mantorde. Awa haray men anndinay wondema ça ne marchera pas. On fow mooɗon ko waɗɗon kon, on yoɓay. Galleeji mon ɗin, hay si tawi na e innde mon ɗi woni, ɗi fof ɗi hettoto. Parce que meɗen anndi ko honɗum joginoɗon ado on wonde ko laamu. Onon wonaaɓe jonneede mbuuɗi, ɗi mbuuɗi ɗo ɗen fii waɗingol on ko haana, sale. Hay so on ƴettii ɗi, ñaame. Kono wata on waɗu ko haana. Wata on jokku lunndotooɓe sariya. Wata on sikku ɗum ɗo luttay, ɗum ɗo luttata. Ñande goonga on ari wo, wallaahi, on sikkay aduna on lutti une semaine. Ko min haalani on ɗum. E mi hersoyta on kadi. Haray non, mi alaa e juutude. Ko ɗum ɗo mi wonno haalangol on. Wata on yejjitu dimanche Guédiawaye. Fédération UFDG Sénégal invité tournoi final de football sur la haute marrainage de la maman nationale, Hajja Halimatu Dalen Diallo. Haray ko dimanche. Nani? Haray ko a Guédiawaye. Wata gooto e mooɗon yejjitu. Wata gooto e mooɗon kadi manku. Parce que c'est, comment dirais-je, ko ɗon anndi si UFDG nodditi, jamaa on no doit nootaade. Si maman nationale on présentoto, jamaa on doit ka leetude. On fow mooɗon, on doit ka leetude ɗum ɗon. Donc voilà. Haray ko non woniri, haray kadi, voilà, ko dimanche 18 mai, c'est ça. Donc haray ko ɗum wi'uɗen. À très bientôt, le combat continue. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons.